Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk warga masyarakat Indonesia, khususnya warga kota Cilacap, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube channel dari CCTV Cilbar AI. Orang ngakak, para kepenak. Kami segenap keluarga besar Arsya Putra Arafah Logistik Lowok Jati mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Marhaban ya Ramadan. Kapret RMX Production.
Kami segenap keluarga besar Arsya Putra, Arofah